Hvor skal vi hen, Peter? London. Fuck, hvor vi glæder os. Hvor er det vildt. Jeg er bare mega swag. London, man. Hej Markus. Hej. Hvor er vi henne? Hvad? Hvor er vi henne? Stansted Lufthavn. Vi venter. Det er fedt. Vi kunne ikke komme med den. Nej. Nej, jeg spiste min burger alt for hurtigt, mand. Calling to the faraway towns. Now war is declared and battle come down. London calling to the underworld. Come out of the cupboard, you boys and girls. London calling, now don't look to us. Phony Beatlemania has bitten the dust. London calling, see we ain't got no swing except for the rain and the crunch of things. The ice is coming, the sun's zooming in. Meltdown expected, the wheat is going thin. Engines stop running, but I have no fear, cause London is drowning. I live by the river, to the imitation zone. Forget it, brother, you can go it alone. London calling to the zombies of death. Quit holding out, draw another breath. London calling, I don't wanna shout, but while we were talking, I saw you nodding out. London calling. Så, hvor er vi henne? Vi er lige kommet ind på Clink 78. som er vores butik. Det er rimelig corny. Meget corny. Det har været en lang vej. Vi er gået meget længe. Ja. Det er Amelie. Hvor længe har vi været om at finde herhen? Okay, siden ord eller siden lufthavnen? Eller siden stationen? Siden Liverpool Street Station. Det skulle tage 40 minutter, men det har taget nu 1 time og 20. Det er fedt. Det var en rigtig god gåtur. Det var en lækker gåtur. Så glade er folk. Vi har set bagsiden af London nu. Ej, Markus. Det er flot. Hvordan synes du selv, det gik med din Google-vejfinding? Det var ikke min skyld, okay? Havde Google styr på det? Ja, Google har så meget styr på det. Jeg ved ikke, hvad der skete for Pernille. Altså, hun var spider, ikke? Hun var spider, og så står hun og læser det der kroppen, og var overhovedet ikke finde rundt. Hun skulle bare fulde min Google. Hvor er Pernille? Ja, det ved jeg ikke. Hallo, forsvar dig. Pernille er lige deroppe. Man kan ikke se hende, men det er fordi, at hun lige skal til at bestille vores værelse. They ain't ready for this. Oh, shit. Oh! It's me, Fergie. Look, man. Hold up. Fucking bird, what's up, baby? Come on. When I come to the club, step aside. Pop the seats, don't be heavy in the line. VIP, cause you know I got a shine. I'm Fergie Ferg, give me love you long time. All my girls get down on the floor. Back to back, drop it down real loud. I'm such a lady, but I'm dancing like a. Cause you know what, I'll give up. So here we go. How come every time you come around my London Bridge wanna go down like London, wanna go down like London, we going down like. How come every time you come around my London Bridge wanna go down like London, wanna go down like London, we going down like. Drinks start pouring and my speech starts slurring, everybody start looking real true. That great goose got your girl feeling
business in the news. And I'm like, get up out my face. Or I turn around and spray it with mace. My lips make you wanna have a taste. You got that? I got the bass. How come every time you come around my London Bridge wanna go down like? Jeg tror godt, de forstår. Hej piger. Hvor er vi på vej hen? Vi skal ud og spise italiensk. Yay! Hvor har vi været henne? Vi har været på, hvad hed det? Campen Market. Det var ret vildt. Det var ret vildt. Vi havde ikke så meget tid. Det var lidt ærgerligt, fordi at, der var ret mange boder. Men jo, det var meget fedt. Nice. Hvordan har du det, Markus? Nice. She ran away in her sleep and dreamed of paradise, paradise. Every time she closed her eyes. Jamen, altså jeg skal være lettere, forstår du? Jeg forstår det godt. Jeg skal være flyvende. Hej piger. Hej. Hvor er vi på vej hen? Vi var hjemme, og vi er trætte. Nå. Hvor trætte er I? Rigtig trætte. Hvor trætte? Vis mig, hvor trætte I er. Så træt jeg. Ej, det er flot. Er du også træt? Nej, Hvor træt er du? jeg er frisk. Oh. Vi skal på turisttur nu. Jeg ved ikke, hvor vi skal. Hvor skal vi? The rest of us, we're born to disappear. How do I stop myself from being just a number? How will I hold my head to keep from going on? Down to the wire. I wanted water, but I'll walk through the fire. If this is what it takes to take me even higher, then I'll come through like I do when the world keeps testing me, testing me, testing me. Julia, hej. Hvor er vi nu? Big Ben. Okay. Hej. Har du det godt? Nej, det er lidt federe, men ellers. Federe. Jeg ved ikke, hvad der var noget, der faldt af der. Hej Maria. Ja, hej. Hej. Hej Katrine. Hej Sinde. Hvor er vi? Jeg aner det ikke. Jo, vi er på vej til The Globe, hvor vi skal på rundvisning.
og set teater. Og der er lige sådan en klam mand, der har gjort sådan her til mig. Undskyld, hvordan? Just somewhere between like Rocky and Cosby's for the game. Nope, y'all can't copy yet. Glad moonwalking, and this here is our party. My posse's been on Broadway, and we did it all way. Chrome music, I shed my skin and put my bones into everything I record to it. And yeah, I'm on. Let that stage light go and shine on down. Got that Bob Barker suit game and Plinko in my style. Money, stay on my craft and stick around for those pounds. But I do that to pass the torch and put on for my town. Trust me, on my INDEPENDENT shit hustling. Chasing dreams since I was 14 with the 4-track bustin'. Halfway across that city with the back crush shit. Labels out here, now they can't tell me nothing. We give that to the people, spread it across the country. Labels out here, now they can't tell me nothing. We give it to the people, spread it across the country. Can we go back? This is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over, so we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Can we go back? This is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over, so we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Now, can I kick it? Thank you, yeah. I'm so damn grateful. I grew up really wanna go fronts, but that's what you get when Wu-Tang raised. Vil du for evigt være et Roskilde-toilet? Eller hvad? Ha' hår som mig. Vi sidder i Stansted Lufthavn, og klokken er nu 0:30 om natten. Vi er alle sammen rigtig trætte. Ligger folk og sover her. Men yes, det er også færdigt. Waking up to action dust. I wipe my brow and I sweat my rust. Breathing in the chemical. I'm breaking in, chasing out, and checking out on the prison bus. Der er ikke nogen tjeneste igen med telefon. Det er lige meget, jeg er sammen med jer. Det var ikke fedt. London, og vist nok også i Hongkong er der fuld af mennesker, alle mulige mennesker. Og i Paris er der noget som training. Great sake of demonstration! Race! Vote for great sake! Taxi!
One question, are you still awake? Waking up for me to see you. Please just listen. Yes, I know it's late, but better late than never. I know it's 5 in the morning, not sure who I'm calling. You haven't heard from me in some time. Godmorgen. Godmorgen. Har du sovet godt? Er det dejligt? Bare lidt for kort tid. Nå. Jeg er sådan gået med at snakke. Det er lidt for langt ud på landet. Ja. Godmorgen, Astrid. Godmorgen. Jeg elsker folks reaktioner. Har du sovet godt? Ja, så okay. Det er godt. Jeg fik en ret lige nu, som jeg var i går. Det er godt. But not before it's past 2 o'clock. Cause I'm balling with my boys, Vores bil er gået i stykker. Vi kører lige med en skrubmusik. Ja. Vi kan ikke høre noget. Det er lige meget. Jeg får lyst til at rulle dig. Kom ind, farfar, du skal rulle mig. Ja, kom, lad mig rulle dig. Du ved, jeg kan lide, når du ruller mig. Jeg får lyst til at rulle dig. Kom ind, farfar, du skal rulle mig. Kylling, kom, lad mig rulle dig. Du ved, jeg bliver vild, når du ruller mig. TikTok, wine på mig nu. Altså, det var helt vildt fedt at mærke den der oppakning, ikke? Ja. Og også den der symfoni, eller sympati, eller for folk, eller hvad det hedder, ikke? Det er jo bare skægt, altså, fordi folk er bare så søde, ikke? Ja. Og så mener de fuldstændig ligesom os. Ja. Ja, okay, man kan, altså selvfølgelig, ikke? Ja. Så er det... Hold op, hvor var det dejligt lige for snakken med hinanden. Ja. Jeg har altså bare virkelig fået sat nogle ting på plads for os. Vi er bare så glade lige nu. Det er også fordi, der er så meget. Man ved jo ikke, at det er så